الحمد لله. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء. إن الله على كل شيء قدير. ثم الصلاة والسلام الأكملان الأتمان على خير خلقه المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أيها الحضور الكرام. Iri na Irkoy subhanahu wa taala saabu. Iri na saabu hinkandi Irkoy ga, Irkoy kaŋ hino nda gaabo nda baayo nda boona ra, a n'iri no aloomar nda gaaham baani nda lakkal kanay, iri ka ga care kubay ciino wane ra, kaŋ ga waafakasinay nda tinno ciino. A ga waafakasinay nda Annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hijira jiiri 1443. Jiiri 43nta, alsilaamataray jiiro hando 11 kaŋ ti hulanzam hando, a ciine 14anta. Nga no ga waafakasinay nda Annabi Isa mayladiya jiiri 2022, annasaarey jiiro hando 6anta, zaari waycindi marje? Zaari 12. Nangu kaŋ iri na care kubay jingaray suubananto ra, kaŋ se i ga ne Masjid Abi Ubayda. Bisa kaŋ iri ga doona ka care kubay, ciine woone wo cine, iri ga kuna hanney iri nda cara game iri diina boŋ, wo kaŋ Irkoy na dogonandi iri se. A si iri se tuguray ra, iri te semaine hinka kaŋ iri go ga salaŋ alaamatu sa'a, kayando wane alaamey boŋ, amma as-sugura, ikayney. Wey kaŋ yaŋ jarey te i bisa, da wey kaŋ yaŋ jarey go ga te i mana ban. I sintin i go ga te i mana ban. Iri te a ra darsi hinka. Darsi hinka, iri caw i ra alaama gu. Alaama jina, iri caw fitnatun ka qit'il layli muzlima. Fitina, a go kayando alaamey ra, fitina kaŋ ga ka ka say al'umma ra, kaŋ a go day misa kaŋ ciine kubay go, misa kaŋ ciine kubay ga bora kulu kubay, yaadin no fitina mo ga bora kulu kubay. Alaama hinkanta iri caw fitnatul gurba, yawtara wane fitina, kaŋ Irkoy diya ne, badal islaama gariba, wa sayaudu gariban kama bada, tuuba lil gurba. Alsilaamataray sintina ga te yaw borey game, borey kaŋ yaŋ na di i kwaara ra, i laabo ra, i te sanda day yawyaŋ no. To, a ga hani ka ye yaadin mo koyne, kaŋ boro kaŋ go ga alsilaamataray di a ma boori kulu borey game ni ya yaw no. Nangu kulu ni ga kambe goro ni ga. Iri caw ihinzanta fitnatu shahawati, boonay wane fitina, da laamu wane fitina. Moota hanno, windo hanno, wura, nzorfu, ngey no go ga koy, seefa, dollar, ngey no go ga koy ya. I wane fitina. A go a ra wandey da izey wane fitina. Irkoy subhanahu wa taala ne, iri wandey jarey da iri izey jarey, manti kala ibareyaŋ no iri se, iri ma iri boŋ haggoy d'ey. Wande, a ga boro daŋ bakiilataray ra, ize, a ga boro daŋ bakiilataray ra. Bakiilataray wo, iri-iri yaŋ no. Bora ga hin ka bakiilay da nga wane almano. A ga hin ka bakiilay da nga wane alhorma. A ga hin ka bakiilay da nga bayra. A ga hin ka bakiilay da nga hundo. Iri go ga faham? Hayey kulu, bora ga bakiilay d'ey. To, ize, a ga bora daŋ a ma bakiilay da nga almano. Ni si ba ni ma ni almano ka ni kamba ra, ni izey ma ka ga goro talka. Ni ga ba ma bu ka di kaŋ ifo naŋ no ni izey se. To, wo-din ga te sababu kaŋ ga bora ganji ba alhakey kaŋ yaŋ Irkoy waajibandi a ga, i wane kaayaŋ a wane almano ra, da bora mana te saayi. To, yaadin no wande, a ga boro daŋ bakiilataray ra. Waati fooyaŋ ni ga bakiilay wande maa ga da ni wane hundo, ni si ba ma koy ka bu Irkoy fonda ra. Da ni koy wangu, i ga ni wi, ni ma bu, ni wande ma cindi ka te goboro. Wo-din se ni si ba ma koy ka bu Irkoy fonda ra, ni si hin ka wangu. Ba ni koy wangey do, ni si miri wangey ra, ni ga ne ni ga bu. Wo se a ma si iri kayfandi, Annabi sallallahu alayhi wa sallam, Hadiisa din kaŋ a filla, kissa din kaŋ a kande, annabiyaŋ ma kaŋ a ne go ga koy ga wangu. Waato kaŋ a fatta nda borey hala a to kwaara banda, a ne i se, a ma si nga gana ka koy wango kaŋ do nga go ga koy. Alboro kulu kaŋ na wayhiiji taji hiiji, a mana kubay, a ga ba mo nga ma kubay, kulu bora ma si nga gana. A ne a ma si nga gana ka koy wango do. Boro kulu kaŋ na haw day, haw zan day, wala yo zan, wala hancin zan, wala feeji, wala bora ga ba nga ma di a wane izo, bora ma si nga gana koy wango do. Zama borey kulu si ba buuyaŋ me, wala? Boro kulu kaŋ na wayboro taji, ni na tirhaw te a ga, ni ga ba ma ka ka kubay, i ne ma fatta ga koy wango do, da ni fatta, ni si ba ni ma bu. Wala bora ga ba nga ma bu? Bora ga ba nga ma ye ka ka kubay. Da ni na hu taji cina, windi taji, ni ga ba ni ma ye ka kani a ra me, wala? To, borey kulu da i koy wangu do, i si wangu. Borey wo, i si wangu, i si borey ka kambe. Iri go ga faham? Wo se a ne i ma si nga gana. Zama borey wo, manti i g'i tonton no, i g'i zabu no. To, nga se borey kulu, i ga bakiilay da ngey hundey, kaŋ ga naŋ ngey ma si koy ga bu, hala ngey ma ye ga ka, ngey ma di hawey din, i ma hay, yawey din ma hay, feejey din ma hay, hanciney din ma hay. Wo se, i si miri nangu kaŋ wango gaabo go kaŋ ga naŋ ngey ma bu a ra. Fitnatu shahawat. Yaadin no iri caw fitnatu shubuhaati, wala iri caw shubha, a wane fitina. Fitnatu shahawaati, a go a ra, itaacanta, iri ne fitnatu shubuhaati. Shubhey, i wane fitina. Nga mo go no. Iguwanta, nga no ka ti takaarabu zaman. Zabana ma maana care. Kala zaari, da ciini, da handu, da jiiri, i ma di ka dunguriya, kala jiiri ma ye sanda day handu nangu ra, handu mo ma ye sanda semaine nangu ra, semaine ma ye sanda zaari nangu ra, zaari ma ye sanda dabiina gamber wala kango gamber kaŋ ni na danji funsu ka daŋ danjo ra, ni go ga a ton deedando kaŋ cine a ga di danjo ra ka ban din, yaadin cine no zaari ga ye. Wo-ne iri salaŋ i boŋ, iri hina deedandi bi fo kaŋ bisa. Wo-ne nga no ka ti iguwa kaŋ boŋ iri salaŋ. Da borey goy bande. To, wo-ne wo banda, ay ɲa ka fo sinay, baada ma sami'tum, a go wo-ne wo kaŋ waraŋ maa wo banda. Iguwo wo kaŋ iri ci, to, igu fo mo go no koyne, kaŋ nga no ga ka k'i waya kaŋ iri ne iri soole din kubandi. Iguwa kaŋ go no, kaŋ iri ga ka ka huru i ra hunkuna, iri ga gaakasinay ceeci Irkoy ga, iri ga waafakay nda kayandiyaŋ ceeci Irkoy ga, iri ga fahamay nda bayray ceeci Irkoy ga, nda gaabandiyaŋ, nga no ka ti wo-ne kaŋ iri ga ka ka filla. Iguwa din ijina, kasratul qatl, wiiyaŋ wane baayaŋ. A go kayando alaamey ra, kaŋ Irkoy Diya, alayhi salatu wassalam, a filla iri se, kaŋ alaama kayney ra no a go, kaŋ yaŋ i kaŋ ka te, i go ga te mo i mana ban. Irkoy Diya, alayhi salatu wassalam, a ne, care wiiyaŋ a wane baayaŋ. Irkoy Diya ne, an yaksura alharj. A ne alharj ma ba. I ne a se, ifo ka ti alharj? A ne, wa huwa alqatl. Nga no ka ti wiiyaŋ. Da day Irkoy Taala te iri nda war kulu na iri lakkaley yeeti, boro kaŋ go ga anduɲɲa guna hunkuna, teeley, da boro go g'i guna, laabaarey, da ni go ga hangan i se, zaari ra boro miliyoŋ marje no i go ga wi. To, bora kaŋ na wi, a si bay hari kaŋ se nga na wi. Bora kaŋ a wi, a si bay hari kaŋ se a na nga wi. Iri go ga faham? Yaadin ga, wiiyaŋ ga ba gumo. Laabu fo no go no kaŋ waati fooyaŋ laabu gaabu koyne no, a ga bay nga wane naffo kaŋ go laabu fo ra kaŋ sinda gaabi, a ma nga wane kwaayi koyey sambu, a ma kand'ey ka zumandi laabo din ra, a m'i kayandi nangu yaŋ ra, a ma ne i se, wa kay ne, boro kulu kaŋ war di war ma wi. Da i ne a se, i ne jine borey kaŋ ne i ma wi se, ifo se no kaŋ iri g'i wi? I ma ne, ni muraado, ni goyo manti hããyaŋ no. Ni wo ni goyo, nga no ka ti teeyaŋ. Da i ne ni se te, te, ma si hã fo se i ne ni ma te. Boro mo, a ma ka sohõ, a ga alboro wi, a ga wayboro wi, a ga zanka wi, a ga albeeri wi, a ga gaabukoyne wi, a ga londo buunu wi, hay kulu kaŋ a di a ga wi. A si bay wiyaŋo kaŋ nga go ga te wo, fo se nga go ga a te. Miskiiney kaŋ a go ga wi mo si bay hari kaŋ se a go ga ngey wi. Hala manti wo-din no iri laabey ra sohõ? Sanda day Irkoy naŋ feeri Irkoy diya se anduɲɲa ka cabe a se haŋ kaŋ go ga te a ra, a go ga ci iri se. Sanda hunkuna no Irkoy diya go ga salaŋ iri game. Zaara ra, Irkoy hinne no ga bay boro dimma kaŋ i ga wi zaara ra. Irkoy hinne no ga bay boro dimma kaŋ i ga wi zaara ra. Ifo se no i na alsilaamey wi laabo kaŋ se i ga ne Bosnia? Ifo se i n'i wi Afghanistan yaŋ? Ifo se i n'i wi Irak yaŋ? Ifo se i go g'i wi Falastin yaŋ? Ifo se no i go g'i wi Somali yaŋ? Ifo se i go g'i wi Mali yaŋ? Ifo se i go g'i wi Niger yaŋ? Ifo se i go g'i wi Nigeria yaŋ? Ifo se i go g'i wi Burkina? Ifo se i go g'i wi Benin nda Togo yaŋ? Ifo ma ga? Borey kaŋ go ga wiyaŋo te, d'i n'i hã, hakiika i si bay hari kaŋ se ngey go ga wi. Borey kaŋ go k'i wi mo, d'i n'i hã, i si bay hari kaŋ se i go ga ngey wi. Sanda hari no kaŋ boro kulu si no kaŋ boro kulu ga tama day no ya-cine no, amma hakiika kaŋ bora go ga te, kala day Irkoy, kala borey kaŋ n'i daŋ wiyaŋo ra. Ngey hinne no ga hakiika bay. Hari kulu kaŋ boro miile, kulu a ga bisa ni lakkalo ga. Wo kaŋ ni go ga miile mo, manti yaadin no. Wo kaŋ boro go ga miile kaŋ boŋ wiyo go ga te, boro go day ga miile no, amma manti hakiika no. Hakiika wo, Irkoy hinne, Irkoy banda nda borey kaŋ yaŋ n'i daŋ wiyaŋo ra. Ngey no ga bay haŋ kaŋ bora go ga te. Wo-din no go ga te hunkuna. Iri go ga faham. Yaadin ga, Irkoy subhanahu wa taala a m'iri batu jina, a m'iri batu banda. Irkoy a m'iri wa fitiney wey kaŋ bangay nda wey kaŋ yaŋ ga tugu. A ka Imaamu Bukhari nda Imaamu Muslim wane tira yasanti hinka ra, Irkoy diya alayhi salaatu wassalaam ci iri se kaŋ anna min ashraati saa'ati, a go kayando alaamey ra. Irkoy diya ne an yaksura alharj, alharji ma ba, nga no ga ti wiyaŋ. Wa yaksuru alqatl, wiyaŋ ma ba. La yadri alqatil, bora kaŋ i wi, a si bay, bora kaŋ na wiyaŋo te, a si bay ala ayyi shay'in qatala, ifo boŋ no a go ga borey wi. Yaadin no, wala yadri almaqtul, bora kaŋ a wi mo, a si bay ala ayyi shay'in qutila, ifo boŋ no i na nga wi, hay kulu no a si bay. Nga wo, boro wo, i ne a se wi, i na wi boro mo, a di day i na nga wi, hay kulu no a si bay kaŋ se i na nga wi. Wo-ne kayando alaamey, ikayney kaŋ yaŋ i kaŋ ka te, i go ga te mo, i mana ban, iri go a ra, nga ra no wo-ne go. Wo-ne ga ti iddanta. Iyyanta, isnadul amri ila gayri ahlihi. A go kayando alaamey ra, alaama kayney. A go i ra, i ma misey tuuje ka koy ka no boro se kaŋ manti nda boro kaŋ ga haga nd'a. Da boŋkoynataray no, i m'a no boro se kaŋ si haga nd'a. Da limamtaray no, i m'a no boro se kaŋ si haga nd'a. Goy kulu de, iri ma si ne iri si hin k'i kabu. Hay kulu kaŋ jine borotaray no, kulu bora kaŋ se i na no, kulu manti bora din kaŋ ga haga nd'a se no i na no. Ifo se no lotokorey go ga borey goro ka soobay ka te ce fo-fo, i ga borey izey cawey wi, i ga borey ɲaŋey cawey wi, i ga borey baabey cawey wi, i si waani goroyaŋ? Zama borey kaŋ yaŋ te lotokor kaŋ go ga borey goro ka cawey hasara, i baayaŋo mana lotokortaray cawyaŋ te. D'i na te mo, i mana to nangu kaŋ i ga waani san goroyaŋ. D'i na te, i mana to nangu kaŋ i ga waani san goroyaŋ. Ifo se opérationey ra da baayaŋ ni ga di waati kulu borey i baayaŋ, d'i na boro 10 opérer, waati fooyaŋ ni ga ka ga gar boro guwa kulu ga bu. Borey kaŋ yaŋ go ga opérationey te din, i mana to nangu kaŋ i ga opération te. I ma ne i ma ka ga daŋ bora ga. Bora mana ba caw ka du nga wane diplôme sohõ ka fa bine, a ma ka ga to nangu kaŋ i ga a dandaŋandi. A'a, i ga cahã no ngey ma fatta, ngey ma koy ka soobay ka ngey nooru margu. Wo-din se no, nongey kulu lotokor kwaaray kaŋ ni go ga di, gomnanti wane, fotey day no go ga kay. Goyteerey kaŋ go ga goy i ra, i kulu gonda ngey cliniquey kaŋ yaŋ i feeri. D'i du boro, i ma boy ka koy noodin. Ba analyse no ni ga ba ma te hôpital, kala i ma ne koy nangu filaana ka te. To, bora clinique ra no a go ga ni samba. To, misey, i n'i bare ka koy ka no boro yaŋ se kaŋ manti i ga haga nd'a. Ay na war hã da Irkoy, waraŋ kayna Irkoy se. Sohõ, hala kaarey wo kaŋ go ga iri borey sambu ka koy Nizer wo, Soofeerey kulu kaŋ go ga kaarey hun, i kulu fo permis no i se, ba afo mana conduite te. Ifo no araŋ ga miila? Borey ga hallasi? Wo si ga tu ay se fa. Sohõ, hajji no borey go ga koy, i go ga soola wala? To, da i ne hajji beene hiyey kulu kaŋ ga tun, beene hi hunkey, kaŋ yaŋ ga beene hiyey hun, i me da me mana beene hi daŋ-daŋ ka waani, nangu kaŋ i ga beene hi daŋ-daŋ ka waani, i ma boro no ni tira, ni ma koy ka beene hi hun. I kulu faabeeri no i te i se. I na beene hiyey no i se, i ka ka borey sambu. Boro 600, boro 700, boro 800 din ngey jine. Fo no war ga miila kaŋ ga te? To, sanda ay si bay hala Irkoy diya senno wo hala war ga faham a se ka boori. I ma misa sambu ka koy ka no boro se kaŋ si haga nd'a. Masiiba kaŋ go a ra deedando no ay go ga deedandi war se. Iri go ga faham? Masiiba, sanda boro no kaŋ haw no a ga faawa. Faawukow no kaŋ da a du haw a ga a wi nga hinne, a ma fooru nga hinne, a ma pati-pati nga hinne, kulu i ma kand'a ka gorandi bloc kaŋ i ga borey opérer, i ma ne a ma borey opérer, zama zaama goy day no. Borey kaŋ a ga opérer, mate a ga te? Mate i ga te? To, misa wo, i ma a damba ka koy borey kaŋ si haga nd'a ga, masiiba kaŋ go a ra no-ya. Yaadin ga, hala bayray do haray, addiina bayra do haray, borey kaŋ yaŋ i na ngey boŋ te alfaga, sanda Saalu Saaya yaŋ cine. Ngey ga no i ga addiina bayra damba ka koy i ma feeri borey se, halal nda harram ra borey diina ra. Man no war ga miila borey ga gana? Borey ga kaŋ halaci ra. Yaadin ga, misey, i m'i damba ka koy ngey wane koyey ga. Waati kulu kaŋ i na misey ka ngey koyey kambey ra, i koy k'i no boro fo se kaŋ si haga nd'a, to, Irkoy diya ne wo-ne si kala kayando alaamey ra. Irkoy se wo-din manti nga no go no hunkuna? Sohõ, iri wane ciiti huwey, fo no i ga ne borey kaŋ ga controverse din daŋ se, fo no i ga ne i se? Manti zuuzey. Haywey no ay go ga ceeci. Assemblée huwey no ay go ga ceeci. Assemblée huwey. Député wala? Député wala? Irkoy se. Hayni alfari député. Commerçant député. Hayni alfari député. Commerçant, manti Niger hinne. Afrique wo, ni ya de, ni ma banda fondo. O, bora partiyo ma bara a ra de. To, borey wo, kaŋ yaŋ i go ga kande ciiti laala-laaley ka daŋ laabo ra, ngey no go ga a voter. Hala i goyo kaŋ ra i go, kaŋ ma ga i go ga wo-din te, i ga ngey goyo bay? Goyo din i ga haga nd'a? To, wo-ne, i na misey tuuju no ka koy boro yaŋ ga kaŋ manti i koyey. Nga no go ga kande wo-ne. Nga no go ga kande wo-ne. Misey i n'i tuuju no ka koy boro yaŋ ga kaŋ manti i koyey. Ngey no go ga kande wo-ne. Iri go ga faham? Irkoy diya alayhi salatu wassalam ne, a go kayando alaamey ra, i ma misey tuuje ka koy ka no boro yaŋ se kaŋ borey din manti i wane koyey no. Iri ga du wo-ne a daliilo, hadiisa kaŋ Imam Bukhari filla kuna Aba Hurayra ga a ra. Aba Hurayra ne, kawye boro fo no ka ka huru Irkoy diya boŋ, Irkoy diya go ga salaŋ borey se. Kula kawye bora ne Irkoy diya se, "Mata sa'a ya Rasulallah?" Waati fo no kayando ga te? Han fo no nduɲɲa ga tun? Irkoy diya alayhi salatu wassalam kaŋ a na hã, Irkoy diya mana ne a se i te ya, a mana ne a se i kooga. A mana nga senno dumbu, a go ga salaŋ ka koy. Waato kaŋ Irkoy diya ban nga senno ga, Irkoy diya ne, "Ayna sa'ila ani sa'a?" A ne, man bora kaŋ go ga hã ka hun kayando ga? Waati fo no a ga te? Kawye bora ne Irkoy diya se, ay ne ya Irkoy diya. Irkoy diya alayhi salatu wassalam ne a se, waati kaŋ cine i na amaana yebebe, ni ma kayando kaayaŋo batu. Waati kaŋ amaana a te ganiima, to, kulu ni ma kayando batu. Kaŋ i na amaana yebebe, boro kulu kaŋ kamba ra i na amaana daŋ, ŋwaari hinne no a ga te a se, to, kulu ni ma kayando batu. Kulu kawye bora ne Irkoy diya se, mate no ka ti amaana wane yebebeyaŋo kaŋ ni ne Irkoy diya? Irkoy diya ne a se, iza wussida al-amru ila gayri ahlihi fantaziru sa'a. da i na misey tuuje, k'i jeeri, ka koy ka no boro yaŋ se, k'i daŋ boro yaŋ kambe ra, kaŋ manti i koyey, to, kulu ni ma kayando batu. Amaana yabe-yabeyaŋ no-ya. Ni kaŋ mana te ba kalaasi 4, i ma ni te nangu fo se, université fo se directeur. Université, nga no i ga ni te directeur. Wala i ma ni te lokkol maître, lokkol fo kaŋ maître marje fo go a ra, i ma ni te i se directeur. Kaŋ ba hala maîtrey ne ni ma ka kay ka hantum ma boŋ si waani hantum. Ni no g'i may. Lotkorey, i ma ceeci boro fo kaŋ infirmierey bumbo, i caw nd'a, i ga waani lotkotaray goy nd'a, i ma ne nga no ti dokteero. Oho, nga no ga ne i ma te, nga no ga ne i ma naŋ. Nga no ga ne i ma te, nga no ga ne i ma naŋ. Boro wo, mate no a wane goyo ga te nd'a? Hala haŋ kaŋ boro mana dandan wo ni ga waana? Boro si waana. Hay kaŋ boro mana dandan ni si waana. Oho, yaadin ga, maître kaŋ i koy ka daŋ, fo no i ga ne agriculture goy ra, haw gunayaŋ. Boro kaŋ zankey no a ga cawandi, i ne a ma koy ka hawey guna. Mate no boro ga te ka goyo din te? Boro kaŋ haw no a ga guna, feeji no a ga guna, hancin no a ga guna, yo no a ga guna, i ne a ma ka ka zankey cawandi. Mate a ga te ka zankey cawandi? To, woone wo, nga no ga ti i ma misey tuuje ka koy ka no i wane koyey se. Iri go ga faham. Irkoy Diya alayhi salatu wassalam ne, a go kayando alaamey ra, i ma misey tuuje ka koy ka no boro yaŋ se kaŋ borey din i si haga nd'a. Wo se Irkoy Diya na fassara nda da i na amaana yabe-yabe. Zama goy kulu kaŋ i daŋ boro kamba ra, manti kala amaana no. Goyo din, hala ni mana goyo te misa kaŋ a ga hima i ma a te, ni ya zambante no, ni ya amaana ŋwaakaw no. Amaana mo, boro kaŋ na amaana ŋwa, bora nga nda Irkoy subhanahu wa taala, i gonda gurjay i game suba alciyooma. Hay za anduɲɲa, bora si hallasi. Iri go ga faham. Zama zambantey, Irkoy Diya alayhi salatu wassalam ne, suba alciyooma, darappo no go i se tundey banda kaŋ i ga sinji i banda. I m'a sambu beene, i ma ne filaana zambanta wane darappa no woone. To, amaana ŋwaari, a go i ma ni daŋ hay fo jine, ba boro hinka jine no i na ni daŋ, da ni n'i zamba. Wo se Irkoy Diya alayhi salatu wassalam ne, bonkoyni kulu si no, jine boro, kaŋ i ga a daŋ hay fo kuruyaŋ. Da borey kaŋ a go ga kuru din, a m'i zamba, zaaro kaŋ a ga bu, a go zambante borey din se, kala day Irkoy ma alzanna huruyaŋ harramandi a ga. Jine boro kulu bo. Irkoy Diya ne, boro kaŋ ngey na bora daŋ jine goy fo ra, ngey na bana nda kayandi bora se goyo ra. Wo-din banda no bora na hay fo sambu, goyo kaŋ ngey na daŋ ra. Sana, wala haŋ kaŋ go sana se beene, suba alciyooma bora ga kand'a kayando ga, a ga a jare ka ka kayando do. Wo se a ne war ma haggoy, boro fo kulu ma si koy ka yo jare nga banda ra ka ka nga garu. Yowa ga boora boŋ, bora ga ne Irkoy Diya ay faaba. A ne nga gay ka bora laabaarandi. Bora ma si koy ka haw jare nga banda ra ka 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 nga garu. Hawo ga boora boŋ, a ga ne Irkoy Diya ay faaba, a ne ay gay ka ni laabaarandi. Bora ma si koy ka hancin jare ka ka ga ballu wala feeji bora banda ra, a ga ne Irkoy Diya ay faaba. A ne ay gay ka ni laabaarandi za anduɲɲa ra. Woyne ngey no go ga iri batu. Waati kulu kaŋ borey ye amaana ŋwaari, to, woone manti kala alaama no kaŋ ga cabe kayando a wane alaamey ra. Wo-din mo a ra no iri go sohõ. Wo se Irkoy Diya alayhi salatu wassalam na hadiisa filla, Imam Ahmad na hadiisa ka taray nga wane Musnado ra, Imam Hakim na ka taray Mustadrak ra, Sheikh Nasiruddin Albani a na hadiisa yasandi Sahihul Jami'i ra, kaŋ wane Aba Hurayra ga, a ne Irkoy Diya alayhi salatu wassalam ne, ya'ti ala nnasi sanawatun khadda'atun yusaddiqa fiha al-kadhib wa yukadhdhiba fiha as-sadiq wa yu'tamana fiha al-kha'in wa yukhawwana fiha al-amin wa yantiqa fiha ruwaybid. Qila wa ma ruwaybid ya Rasulallah? Qala rajulun tafihun yatakallamu fi amri al-amma. Irkoy Diya alayhi salatu wassalam ne a ga haw ka ka iri ga jiiri zambantiyaŋ. Jiiri zambantiyaŋ. Sanawatun khadda'atun, jiiri zambantiyaŋ. Iri go ga ma. Jiiri zambanteyaŋ. Iri ma maa jiirey zamba. Irkoy diya ne, yusaddika fiha alkazib. Taarikom, nga no i ga cimandi jiirey din ra. Jiirey din ra, taarikom no ga salaŋ, i m'a cimandi. Wa yukazzibu fiha as-sadiq, cimi harkow, i ga a taarandi no jiirey din ra. Da taarikom salaŋ, i ma ne a ga cim, da cimkow salaŋ, i ma ne a ga taari. Wa yu'tamanu fiha al-kha'in, zambante, nga no i ga naanay, i ga yadda a ga jiirey din ra. Iri faham wala? Wa yukhawwanu fiha al-amin, naanante, i m'a te zambante jiirey din ra, i si a naanay. Hunkuna iri laabey, hay kulu kaŋ go laabey ra, i si kala zambantey kambey ra, i si kala borey din kambey ra no i go. Ngey mo no sohõ borey go ga naanay i ga. Iri go ga faham, naanantey i n'i te zambanteyaŋ. Yaadin no, taarikomey kambey ra no i go. Taarikomey cimkoyey i n'i te taarikomyaŋ, i na taarikomey te cimkoyyaŋ. Iri go ga faham. Irkoy diya alayhi salatu wassalam ne wo banda jiirey din ra, boro jaasante, boro dokorante, boro kaŋ manti hay kulu no borey game, han din, jiirey din ra nga no ga ti salanka kaŋ ga salaŋ borey wane misey ra. Nga se no borey ga hangan, nga no ga salaŋ borey misey ra. Nga no ga salaŋ al'umma wane misey ra. A ra no iri go, wala manti a ra no iri go? Hunkuna borey kaŋ go ga kay borey jine ga salaŋ, boro suubananteyaŋ no? Wallahi manti boro suubananteyaŋ no. Boro jaasanteyaŋ no. Taarikomyaŋ no, zambanteyaŋ no. Kaŋ bora kulu go ga seedi i zamba d'i taaro d'i wane a kulu ga. Amma ngey no hunkuna i ga hangan i se. Ngey no hunkuna i ga hangan i se. Iri faham. I na Irkoy diya hã, i ne a se, Ruwaybid kaŋ ni ne, ifo ga ti Ruwaybid? A ne nga no ga ti rajulun tafihun, alboro jaasante. Yatakallam, kaŋ ga salaŋ fi amril amma, borey wane marganta kulu misey ra, nga no ga salaŋ. Nga no alfaga ne nga ze da Kaaba koyo kaŋ ti Irkoy. Hunkuna, wo-ne kaŋ Irkoy diya ci wo, nga no go ga te. Hunkuna, boro jaasantey no go ga salaŋ, manti borey muraadey ra bo, addiina muraadey bumbo, ngey no go ga salaŋ i ra. Hunkuna borey kaŋ go ga salaŋ addiina muraadey ra bumbo, baayaŋo boro jaasantey din no. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A ne, iri sinda hina, iri sinda gaabi, kala day Irkoy subhanahu wa taala kaŋ ti koy jeera, kaŋ ti koy beero. Boro jaasantey, kaŋantey, ngey no ga salaŋ. I n'i jilmandi, i n'i daŋ jine. Cimantey, amaana koyey, i n'i ye banda. Borey kaŋ yaŋ ga cim ngey sanney ra, i gonda amaana, i n'i ye banda. Wo-ne, a si kala kayando wane alaamey ra. Wo-ne nga no ga ti iyyanta. Ahakkanta, kayando alaama kayney ra, tada'il umam ala ummatil islam. Nga no ga ti al'ummey, i ma care ce, ceferey al'ummey, i ma care ce, Annabi sallallahu alayhi wa sallam al'umma boŋ. Ceferey al'ummey ma care ce annabi al'umma boŋ, ummatul ijaba. Annabi al'umma nga ti ummatul ijaba. Borey kaŋ yaŋ tu annabi ceeyaŋo se. I cimandi nda Irkoy, i cimandi nda Irkoy diya, alsilaamey. Ceferey annabi al'umma ra kaŋ mana cimandi nda Irkoy, i mana cimandi nda Irkoy diya, i mana cimandi nda buuyaŋ banda tunyaŋo. I ma care ce ka care kubay i boŋ, ka te i boŋ me fo. Wo-ne si kala kayando alaama kayney ra. A ra no iri go sohõ. Wo-ne a sintin a go ga te, a go ga te mo hala ka ka sohõ a mana ban. Alfaga ne a go kayando alaamey ra. Hadiisi kaŋ Imam Abu Dawud n'a filla ka hun Sawbana ga. Hadiisi no kaŋ a fondey kulu kaŋ a ka nd'a manti kala i yasantu no. Irkoy diya alayhi salatu wassalam ne a ga maanu ceferey al'ummey kulu, ceferey irey kulu, za Yahuudey, za annasaarey, za borey kaŋ sinda diina sam, tooru ganakey da wey kaŋ sinda ba, i si ba tooru gana, mulhidey, kaŋ ngey wo si diina kulu boŋ. I ma care ce alsilaamataray wane jama boŋ. Misa kaŋ cinde ŋwaakow yaŋ kaŋ ga ŋwa tu fo ra, i ga care ce tuwo boŋ. I ma ka ka care kubay tuwo boŋ. I boŋey ma zoolu tuwo boŋ. I kambey ma care kubay ka huru tuwo ra. Yaadin no al'ummey i ga care kubay iri boŋ. Waato kaŋ Irkoy diya na sanno ci, i ne Irkoy diya se, Yalla, Irkoy Diya, han din iri alsilaamey, i ga kayna no anduɲɲa ra, i si ba? Irkoy Diya ne, a'a, manti yaadin no wala? Kalla. A ne, innakum yawma-izin kasiir, war ga ba han din. Amma waraŋ baayaŋo, Irkoy Diya ne, ka gusaa'u sayl. A go day hari boŋ janfu, wala ziibi kaŋ go hari boŋ ga doy, haro go ga zuru nd'a. Yaadin no war baayaŋo go, hay kulu no war si hanse. Iri ga hay fo hanse hunkuna no? Iri si hay kulu hanse hunkuna. Iri go ga faham? Iri ga ba hunkuna miliyar nda hay fo, amma hay kulu ni si hanse. Diina kulu si no kaŋ i go ga tangam hunkuna kaŋ to alsilaamataray diina. Boro kulu yaŋ si no kaŋ i go ga tangam hunkuna kambu kulu kaŋ to alsilaamey. Boro kulu no gonda boro cintaray da i lamba ga kala day alsilaamataray nda alsilaamey. Alsilaamey hinne no sinda boro cintaray, i diina sinda boro cintaray. Da i lamba i ga, hay kulu si te. Da i lamba i diina ga, hay kulu si te. Hay kaŋ i ba kulu i ma te bumbey se, hay kaŋ i ba kulu i ma te i diina se. Boro kaŋ kubanda ni ma goko, doŋ Irkoy Diya mana ne kala da iri kubanda annasaarey nda yahuudey, iri m'i kankam fonda ra ka koy fonda kambo ga. I ma bay kaŋ ngey wo boro jaasante yaŋ no. Hunkuna iri no i go ga kankam koy fonda kambo ga. Iri jaasa se. Hay kulu mana kand'a iri ga mo, kala woone kaŋ Irkoy Diya ga ba ka ci wo. Irkoy Diya ne, wallaahi kala Irkoy Taala ma jindaw, a ma hoobo ka war ibarey wane biney ra, war hamburkumay. Waatin caferey yaŋ ga hamburu alsilaamey. Amma alsilaamey, i fatta ngey wane diina fonda ra, i fatta ngey diina bayrandiyaŋo ra, i fatta ngey diina wane lalabey ra, i fatta ngey diina sariya ra, a sabbay se, Irkoy Taala ga caferey wane hamburkuma kaŋ go i biney ra, alsilaamey do, Irkoy ga hoobu ka. Waatin Irkoy ma jindaw alsilaamey biney ra, alwahan. I ne Irkoy Diya se, ifo ga ti alwahan? A ne nga no ga ti hubbu dunya wa karahiyatul mawt. Anduɲɲa baakasinay nda buuyaŋ hamburkumay. Ihinko wo da i marga bora ra kulu a ban a ga. Ni ga ba anduɲɲa, ni si ba ni ma bu. Yaadin ga ɲootiyaŋ kulu no ni si te. Za bora ne nga ɲooti, hay, hay, si kand'a iri ga. Si kand'a iri ga. Wa suuru, w'iri naŋ baani. Hubbu dunya wa karahiyatul mawt. Anduɲɲa baakasinay nda buuyaŋ hamburkumay. Nga no Irkoy Taala ga samba ka jindaw iri biney ra. Irkoy Diya ne cim, Irkoy na jindaw iri biney ra hunkuna. Iri ga hamburu buuyaŋ, iri ga ba anduɲɲa. Wo se, baahunay, misa kulu kaŋ iri ga kayna nd'a baahunay ra, iri baasi. Misa kulu kaŋ iri ga kayna nd'a anduɲɲa ceeciyaŋ ra kulu, iri baasi. Iri ya day, iri ma du anduɲɲa, yaadin no iri ma si bu. Wangu, nga no ga alsilaamataray gaabandi, nga no ga alsilaamey gaabandi. Alsilaamey na wangu naŋ. Za alsilaamey na wangu naŋ, to, alsilaamey doole no kala i ma te i yalhafante. I si gaabu. I si gaabu. Beera si kala i ma kay ka wangu, i ma tutay ka hun ngey boŋ ga, i ma tutay ka hun ngey diina ga. Diina kulu kaŋ koyey i si hin ka tangam a se, to, kulu diina din si te gaabi laabo banda boŋ. Diina kulu kaŋ koyey i si hin ka tangam ngey diina se, diina koyey bumbo si te gaabi laabo banda boŋ. Waato kaŋ alsilaamey gonda gaabi, i nango ga tangam ngey diina se. I ga tutay ka hun ngey diina ga. Wo-din se Irkoy n'i gaabandi laabo banda boŋ. Annabi jiiri 23 ra, laarabey gungo kulu a na may. Annabi banda, jiiri zongey, jiiri zambarey, nga no alsilaamey na anduɲɲa may. Jiiri marje, Andalos yaŋ wo, kaŋ yaŋ hunkuna, i ka ka te cefer laabu beerey, hala i na jingarey keeri ka te cooci huuyaŋ. Jiiri marje, a bisa ba jiiri 600 kaŋ alsilaamey na may. Hunkuna ngey no a jingarey bumbo no i te cooci huuyaŋ. Wo-ne, buuyaŋ hamburkumay, nga nda anduɲɲa baakasinay, nga no kand'a iri ga. Irkoy subhanahu wa taala a m'iri batu. Wo-ne nga no ka ti alaama hakkanta. Alaama egganta, kayando alaama kayney ra, nga no ka ti taslimun khaas, sallamyaŋ care-carante, wa fashu tijaara, da fatooci wane sayyaŋ, wa shahadatu zur, da taari seedetaray. A go kayando alaamey ra, zaban ga ka kaŋ boro kaŋ ni si bay, ni si sallama a ga. Iri nda war kulu go ga a te me, wala? Sohõ boro ga kubay nda boro fo kaŋ ni go ga di jabba go a ga, fuula go a ga. Ni mo ni jabba go ni ga, ni fuula go ni ga. Waati fooyaŋ ni tosba go ni kamba ra, tosba go kamba. Ni ga bay kaŋ alsilaama no, amma kaŋ ni si a bay kulu ni si sallama a ga. To, taslimul khaas, nga no ti kaŋ boro kaŋ boro ga bay hinne ga no ni ga sallam. Doŋ mo, alsilaamey naŋ goro, boro kulu kaŋ alsilaama no, da ni di a ga salam ni ga, da nga mo di ni a ga salam ni ga. Da ni di a ni ga salam a ga, da nga mo di ni a ga salam ni ga. A sinda ni ga a bay wala ni si a bay. Alsilaamataray fooyaŋ, assalamu alaykum wa rahmatullahi. War kulu ga a te care se. To, zabana hunkuna nangu kaŋ a to, boro kaŋ boro ga bay, wala nda bora jasay ga ba kar care ga, alsilaama no, ni ya alsilaama no, war si salam care ga. Kala day da ni ga a bay. Da ni si bora bay kulu ni si salam a ga. Ay ga miila kaŋ wo-ne iri si care ka kwaara me, wala? To, yaadin no Annabi ne da fatawci ma say borey ra. A to nangu kaŋ Annabi ne hala alboro, wando, kala a ma fatta hu ka koy kay kurɲo jare, wala ka koy goro kurɲo jare, kaŋ a gaakasinay a wane fatawco ra. Fatawco baayaŋo se. Iri go ga faham? Kala bora wande ma fatta hu ka koy kay a gaakasinay fatawco ra. To, da iri wandey mana sintin ka fatta, i go fonda ra. Zama fatawci ya, war ga bay kaŋ fatawci ba iri ra hunkuna. Fatawci say, anduɲɲa me da me, fatawci say a ra. Fatawco ba iri-iri, harramey nda halaley, i kulu no go a ra. Yaadin no da taari seedetaray. Taari seedetaray. Bora ga hin ka taari, a ga seede taari boŋ. Boro ga kaŋ a go ga bay kaŋ boro wo alsilaama no, a ga ne, "La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah," i ma si kaŋ nga ga ci. Amma a ga bay kaŋ da nga sanniize fo kaŋ ga taari ka seede a ga, sohõ i ga guuruyaŋ haw jindo nda kabey nda cowey ra. Amma a ga taari ka seede a ga, i m'a haw ka konda. Da i ga a wi, i ma koy ka wi, da i ga a daabu, i ma koy ka daabu. Taari seedetaray. Irkoy Diya, alayhi salaatu wassalaam, a ne wo-din si kala kayando alaamey ra. Iri faham? Sanda misa kaŋ Imam Ahmad na filla nga wane Musnado ra, da sanad kaŋ ga te sahih, kun Abdullahi ibn Mas'ud ga. Abdullahi ibn Mas'ud ne, radiyallahu anhu, a ne Irkoy Diya, alayhi salaatu wassalaam, ne, inna bayna yaday as-sa'a, a go kayando a wane kaayaŋo jine, taslimul khassa, sallamyaŋ care-carante kaŋ boro kaŋ boro ga bay hinne ga no ni ga sallam. La yusallimu rajulun illa ala rajulin ya'rifuhu. Boro si salam boro ga kala boro kaŋ a ga bay. Wa haza waqi'un. A ne wo-ne manti kala hari no, alfaga ne hari no kaŋ go ga kaŋ ka te sohõ. Tamurru ala akhika al-muslim. Ni ga ka ka bisa ni ɲa ka fo sin fo ga, fala tulqi salama alayhi, ni si sallamyaŋ jindo a ga. Li'annaka la ta'rifuhu, zama ni si a bay. Wala ya'rifuka, a si ni bay. Ni si sallamyaŋ caw ka say boro ga kala day boro kaŋ ni ga bay. Yaadin no Irkoy Diya, alayhi salaatu wassalaam, ne, wa fushu tijara, fatawci, nga mo ga say borey ra. Ay taksuru tijara, fatawci ga ba, bayna yaday as-sa'a, kayando jine. Hala a ma to nangu kaŋ Irkoy Diya ne, hatta tu'inu al-mar'atu zawjaha ala tijara. Hala wayboro a ma nga kurɲe gaakasinay fatawco ga. Waybora ga fatta a ma koy kay kurɲo jarga, wala a ma koy goro kurɲo jarga, nga nda a go ga fatawci. Fatawco baayaŋo kaŋ kurɲo si hin ka te nga hinne a sabbay se. Yaadin no Irkoy Diya ne, wa qat'ul arham. Assaahin dumbuyaŋ mo ga ba lokaco din ra. Assaahin dumbuyaŋ. Hunkuna da boro di ni assaahin koyey, afo na foolo sambu a go ga ka ni kwaara. Da ni mana haggoy, ni ga ba ne ni ga zirgu zirgu ni windo naŋ. Assaahin dumbuyaŋ. Borey si assaahin dumbuyaŋ. Yaadin mo, wa shahadatu zur, a ne da taari seedetaray. Alboro kaŋ i ga a dambaku alsilaamataray ga, kaŋ a ga nga boŋ kuru alsilaamataray ra, amma a ma ka ka taari ka seede alboro ga, kaŋ a ga bay sohõ tilliyo nda seedetaro kaŋ nga go ga te taari boŋ wo, a ga naŋ i ma guuruyaŋ daŋ jindo ra ka haw. Amma a ga seede a ga taari boŋ. Yaadin no, a ka hadiisi fo ra kaŋ Irkoy Diya tonton a ra, A ne yaadin no, wa kitmaanu shahaadatul haqqi. Borey, i ga cimi seedetaray tugu. Bora go ga bay woone wo cimi no. A di a, a maa r'a, a jinna te, d'i ceeci a ma seeda ga wanji. Amma bora ga seeda taari boŋ. To, i ga cimi seedetaray, bora ga a tugu. Wayne wo, i mana te Irkoy Diya, alayhi salaatu wassalaam, yaŋ zabana ra, nda sahaabey zabana ra. I mana te Irkoy Diya zabana ra, i mana te sahaabey zabana ra. Iwayanta, Irkoy Diya, alayhi salaatu wassalaam, kayando alaamey kaŋ a bangandi iri se alaama kayney ra, nga no ka ti siyaatu shurtati yadribuuna biha annaas. Kwaayi koyey, i wane gobey, berzey kaŋ go i se, kaŋ go day sanda haw sunfay, kaŋ i ga borey kar nd'a kasey ra. Woone mo, kayando alaamey ra no a go. Irkoy Diya, alayhi salaatu wassalaam, a bangandi kaŋ a go kayando alaamey ra, a ga kaŋ ka te kayando alaamey ra, zaban ga ka kaŋ kwaayi koyey, berziyaŋ no i se, kaŋ waati kulu i go i banda, misa kaŋ day haw sunfa go a banda, waati kulu a si huna a ga. I g'i kursu kasey ra, i ga borey kar nd'a. Toonye boŋ. Ya-cine no Irkoy Diya, alayhi salaatu wassalaam, ci. Hadiisi kaŋ Imaamu Ahmad na filla, Imaamu Tabarani na filla, nga wane Mu'jamul Kabiro ra, da sanad kaŋ ga te sahih, kono Aba Umama ga. Aba Umama ne, Irkoy Diya, alayhi salaatu wassalaam, ne, bayna yaday as-sa'a, a go kayando jine. Rijaalun, alboroyaŋ, ma'ahu, kaŋ a ga marga nda albora din, siyaatun, berziyaŋ. A ne, ka annaha aznaabul bakar, sanda day haw sunfayyaŋ no. Borey din, Irkoy Diya ne, yagduuna fi saktillahi wa yarhuuna fi gadabillahi. I ga biya no Irkoy dukuro ra, Irkoy biniɲyaŋo ra, i ma ye ka wayme ka jaaji Irkoy wane dukuro ra. I ga biya Irkoy wane biniɲyaŋo ra, i ma ye ka wayme ka jaaji Irkoy wane dukuro ra. Woone manti kala nooney fo no ka tun al'umma wane nooney ra, kaŋ yaŋ Irkoy Diya na borey laabaarandi nd'a kayando alaamey ra. I berzey kaŋ go i se sanda day haw sunfay kaŋ si hun haw ga ba ce fo. Yaadin cine no i go i se. I biyayaŋo, Irkoy biniɲyaŋo ra no i ga biya. I wayme ka ka jaajiyaŋo, Irkoy dukuro ra no i ga wayme ka ka jaaji. Ifo se? Irkoy Diya laabaarandi bumbo kaŋ borey wo, i manti kala danjiizeyaŋ no da i mana tuubi. Irkoy Diya, alayhi salaatu wassalaam, a bangandi kaŋ danjiizeyaŋ no da i mana tuubi. Irkoy Diya ne, sinfaani min ahlin naar. Jama hinka go no kaŋ i manti kala danjiizeyaŋ no. Lam arahuma, amma i mana di ey jina, i ga haw ka ka. Irkoy Diya waati mana ka. A ne i ga haw ka ka. Irkoy Diya ne nga mana di ey jina. Woone mu'jiza no ka tun Irkoy Diya, alayhi salaatu wassalaam, wane mu'jizey ra kaŋ Irkoy na no. Sinfaani min ahlin naar, lam arahuma. Rijaalun, alboroyaŋ, ma'ahum, kaŋ a ga marga nd'ey, siyaatun, berziyaŋ, ka aznaabil bakar, yadribuuna biha annaas, i ga borey kar nd'a. Borey wo nooney fa nooya. Boroyaŋ no kaŋ berziyaŋ no i se sanda day haw sunfay. Misa kaŋ haw sunfa si hun a ga, yaadin no berzey si hun i ga. I ga borey kar nd'a toonye boŋ. Kasey ra da haŋ kaŋ ga hima. I ne alfagey ne ngey no ga ti polisey kaŋ yaŋ ga kasey batu. Wa nisaa'un kaasiyaatun, da wayboroyaŋ kaŋ yaŋ ga bankaaray, i ga bankaaray daŋ ngey ga, amma aariyaatun, gaahamey go koonu. Imma bankaara hari hariyaŋo se kaŋ a ga gaahamey ka taray, wala a kankamyaŋo se kaŋ a ga gaahamey margu nangu fo, wala a dunguriyayaŋo se kaŋ a si zumbu ga gaahamey daabu. Iri go ga faham? A ne, maa'ilaatun, kaŋ yaŋ ga siiri ngey wane goyey ra. Mumilaatun, i ga ceeci ngey ma boroyaŋ siirandi ngey banda ngey goyey ra. Ru'usuhunna, i boŋey, ka asnamatil bukhti ma'ila, sanda day yo zunki hinka koyo din wane zunko no kaŋ siiri. Irkoy Diya ne, la yadkhulna aljanna. Borey wo, i si huru aljanna. Wala yajidna rihaha, i si ma aljanna hawo. Wa inna rihaha, alzanna hawo mo, la yujad min masiratin kaza wa kaza. A ne, i ga hin ka ma alzanna hawo, deedanda kaŋ go nin da alzanna game jiiri 500 diraw. Da a go nin da alzanna game, ni ga ma alzanna hawo. Amma borey wo, Irkoy Diya ne i si ma alzanna hawo. Iri faham? Irkoy Diya, a ne i si ma alzanna hawo. To, woone, a si kala kayando alaamey ra. Wayne nga no ka ti alaama guwanta. Iri ga Irkoy Taala ŋwaaray, wey kaŋ iri maa wo, Irkoy subhanahu wa taala a ma iri nafa nda gomney kaŋ go i ra. Zaarey kaŋ iri maa i ra, Irkoy ma iri moorandi nd'a. Ne no iri ga kay ka deede Irkoy ye ka iri to lokaci fo koyne. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.